cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Keu nyan, kan? Ada aneuk inong nyang tuléh. Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan. Bagaimana buktikan, Dek? Bawa aku ke KUA. Uma dek, lakée ma dek, meunyoe KUA han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureuëng cruh bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak. Blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah, "Meunoe cinta that keu Teungku Wahid." Udeb bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh pu kupeugét. Rupanya lôn petani. Nyang penting dia nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Lôn kan pendakwah, tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Lôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ci neukalon kelebihan ureuëng peugét maulud. Nyoe tapeugét maulud nyoe untuk keupeue tapeugét maulud? Yang pertama, rasa syukur geutanyoe kepada Allah karena Allah ka neupeulahé Nabi Muhammad keu geuta. Bak saboh watée, Nabi tanyoe neujak u Madinah. Di saat watée trok u Madinah, Teungku, neukalon Yahudi-Yahudi nyang na di nanggroe Madinah watée nyan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Hai Yahudi, keupeue ka puasa?" Nyan Yahudi jameun puasa. Jijaweueb lé Yahudi nyan, "Kamoe meupuasa uroe nyoe kareuna uroe nyoe uroe Asyura." Nan teupeue Asyura? Bahasa Arab wahidun, hana teuingat, ya? Wahidun, wahid nyoe satu. Keunoe. Wahidun satu, isnani dua, salasa tiga, arba empat, khamsah limong, sittah enam, sab'ah tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10. Jadi, Asyura uroe ke-10 daripada buleuen Muharram dinamakan Asyura. Jadi, ureuëng Yahudi puasa bak 10 Muharram. Nabi neutanyong, "Pakon ka puasa teuma bak 10 Muharram?" Jijaweueb lé Yahudi, "Hari ini hari tenggelamnya Fir'aun." Uroe lham Fir'aun. Rupanya Fir'aun, Teungku, lham. Pakon lham Fir'aun? Ipeulét Nabi Musa. Jadi Nabi Musa nyoe pakon ipeulét Nabi Musa? Nabi Musa ipeulara lé Fir'aun meulayeue manyak, dudoe geudakwah keu Fir'aun, kok sakét até Fir'aun. Beungéh. Rupanya Fir'aun beungéh keu awak dakwah. Nyan ilôn hana lôn peugah droeneuh nyang beungéh keu dakwah Fir'aun, bék salah. Nyan muphom-muphom keudroe lah. Kan? Nabi Musa, Teungku, watée ubeuet geupeuhanyot, nyoe taceurita, nyoe panyang ceurita, geupeuhanyot lé mak geuh, geupasoe lam untông, geupeuhanyot lam krueng. Rupanya geupeuseulamat daripada Fir'aun. Watée hanyot ukeue istana Fir'aun. Peurumoh Fir'aun Asiah. Icok dudoe watée lheueh cok, panyang ceurita, sampai cok lam untông nyan, cok bangkalon, lagak that-that Nabi Musa, Teungku. Fir'aun ka pernah meulumpo, Teungku, bahwa akan lahé sidroe aneuk miet nyang akan peuhanco keurajeuen jih. Bani eu aneuk agam, Teungku, yue jual gojo, algojo, basa nyoe po takue. Geuseuôt lé peurumoh Fir'aun Asiah. Neukheun lé Asiah, "Keupeue nyan akoh takue, ci neu kôb lagak aneuk nyoe. Tari that-that aneuk nyoe. Kon jih singoh nyang akan peuhanco keurajeuen lôn," kheun Fir'aun. "Nyoe kheueh aneuk nyang ka lôn lumpo-lumpo." Geuseuôt lé Asiah meunyoe basa geutanyoe, "Hai, ilawan droeneuh meunyoe gob peulara, meunyoe tapeulara tanyoe peue pasai lawan tanyoe?" Ci tapeulara lé tanyoe, keubeutulan Fir'aun hana aneuk. Watée kalon teuh Nabi Musa lagak that-that, teuingat Fir'aun nyoe cit, meunyoe tanyoe peulara, pane lawan. Cok peulara lah, watée peulara Nabi Musa tu, rupanya Fir'aun lakée meuanggu. Fir'aun na janggot, panyang janggot Fir'aun. Panyang dan janggot jih, Teungku, lagée teumbaga, cukup lagak janggot jih. Lembut bagaikan sutra. Isugot, iboh minyeuk, lagak janggot Fir'aun. Fir'aun teuh na janggot lagak, itanyoe keureupon. Dia tapajoh kuah leumak, hinoe meugantueng tu. Hai kon salah lé ureueng meujanggot, bèk salah nyoe ka salah lom muphom tu. Rupanya lagak that janggot Fir'aun. Nabi Musa, nyan Fir'aun Teungku, watèe peulara Nabi Musa, meusi uroe nyoe na istilah bahasa tanyoe peue kheun na keugiatan lah untuk beurangkat. Asai keuneuk beurangkat nyan, hana ibeurangkat ilèe Fir'aun sigohlom ikalon ateueh hi Nabi Musa. Jadi biasa nyoe watèe keuneuk jak, jak kalon lé saf, kalon lé geutanyoe kan, cok aneuk miet cop lé sigoe. Nyan dudoe dadah, bapak pergi dulu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan Teungku. Jak kalon lé ateueh Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe teungoh kalon-kalon nyan, janggot Fir'aun meulayang-layang meunoe lam ayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, grudum geurintak. Watèe geurintak janggot, sakét that-that. Dan sakét yang dirasakan belum pernah sakét lagèe nyan, lam utak, lam jantong, lam ujong aneuk gaki sakét. Dan Fir'aun tidak pernah sakét. Seuumu udép Fir'aun hantom sakét. Nyang keujeuet Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan karena hana sakét. Maka bahaya tanyoe nyang hana-hana sakét. Maka Allah geupeugah peunyakét bak tanyoe supaya teuingat keu Allah. Maka sidroe ureueng watèe ka sakét, cit ka teuingat keu Allah. Puam, Allah. Neu contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport, kok mangat model terbaru by the way Teungku. Ék lam moto nyoe, iplueng tu bak jalan itam, syung, 120 tlung, hana goyang, taduek dalam su musik. Tung, tung, tung. Hana ureueng nyang meuradép lam moto Teungku, pakon? Karena iplueng mangat, ureueng teunang, tapi pajan baru meuradép, watèe rhot lam lhok. Geurubung, lah! Ban saboh moto, supir-supir, la ilaha illallah. Ya kan? Nyan hikmah. Maka Allah Taala supaya tanyoe ngat teuingat keu Allah, geupeugöt lé sigoe-goe geumpa. Geupeugöt geumpa, mahayu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ban sakét brat lom teuingat. Droeneuh ureueng inong le tuwoe keu Allah, geupeugöt lé Allah sakét nyang luar biasa, nyang hantom kamoe rasa lé kamoe agam. Peue peunyakét? Melahirkan. Na ureueng agam nyang pernah melahirkan? Hana. Karena sakét nyan that, karena tanyoe le dosa, di saat sakét nyan teuingat keu Allah. Allah. Teuma na cit ureueng trok bak dum nan sakét hana teuingat keu Allah. Paleng kureueng teuingat keu mak. Mak, aduh mak. Untông na geutôi lé mak, watèe lagèe nyoe teuingat keu geukèe. Rupanya nyoe hikmah. Nyoe han tajeuet peugah haba lé lawét nyoe. Nyoe teupeue HP lé keu. Nyoe rekam-rekam nyoe untuk pribadi mantong. Bèk bak YouTube, bak Facebook, bèk. Hai, ureueng pike, bak ipeugah kèe keu TikTok sakét até. Nanti ka ipeugah lom, "Ya Allah." Mangat bak takue iku beudang. Keu TikTok. Atau peugah lé haba lawét nyoe. TikTok. Ka? Mangat tajak lam gampông, lam klek-klok, dakwah bak ureueng hana siaran HP, na bèk-bèk na HP. Bebas dia peugah apa. Ka? Maka teuingat keu Allah, Allah. Neupinah ka dia tunggu. Tak mana putih belah merah. Bukai lé, saya kasih lôn peugah nyoe hana geupeuhi bak YouTube. Dilarang mempublikasikan. Ma pakon meunan Teungku? Untuk meurumpok ngon lôn dah peugah beujeulaih. Ka? Meunyoe meunan cit neukalon. Rupanya Fir'aun sakét that, Teungku, sakét that. Watèe sakét nyan, ihôi lom algojo keulayi. Algojo! Ada apa Fir'aun? Habisi anak ini. Babeh aneuk manyak nyoe. That sakét, itarek janggot. Sakét that. Di saat lagèe nyan watèe ineuk poh lom Nabi Musa, Asiah juga tampil kembali. Neukheun lé Asiah lom, "Wahai Fir'aun, keupeue neujak poh aneuk miet? Itarek janggot lôn sakét that. Droeneuh ma aneuk miet tarek pih." Itu'oh lé Fir'aun, jih aneuk miet, tapi buet meuyah aneuk miet. Sakét that, sakét that. Meunoe mantong, ci neueu kareuna jih aneuk miet, ci neutes, neucok ngeue apui. Neucok bara api, ambil bara api satu talam, saboh talam. Hana peue ikheun talam, tabak. Na nyang beulidi lé ikheun na. Udeh pat roh rujil lôn jak dakwah watèe Tanjong Beulidi, beulidi lé ikheun. Oh, di mana? Cok talam saboh neupasoe apui dalam. Ngeue apui, neucok talam saboh teuk neupasoe méuh. Ci neupeuduek ikeue teuh imat. Sehingga rupanya ipatéh ide nyan lé Fir'aun. Icok ngon apui saboh dalam, icok méuh saboh dalam, ipeuduek ikeue Nabi Musa. Peulheueh lah Nabi Musa watée nyan mantong ubeuet. Geu-eu laju Nabi Musa ukeue teungku. Watée geu-eu ukeue geubeuet jaroe Nabi Musa. Nabi Musa pi keudeh lam talam méuh nyan cit geuneuk culok jaroe. Watée geuneuk culok jaroe lam talam méuh, geujak malaikat geutapi, pluk meuculok lam apui. Watée meuculok lam apui teungku geuramah-ramah apui, geumeu'en-meu'en apui keudroe. Hana tutong jaroe Nabi Musa. Tahe Fir'aun luar biasa bak hana tutong jaroe. Sehingga lheueh geumeu'en-meu'en apui nyan geucok apui geupeulop lam babah. Watée geupeulop lam babah tutong lidah, kri geuklik Nabi Musa, puh geurudah u luwa teungku. Tutong lidah. Pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong? Hana tutong jaroe, rupanya karena ngon jaroe nyan tarek janggot Fir'aun. Fir'aun ureuëng nyang berbuat maksiat kepada Allah. Rupanya rintak janggot ureuëng nyang peubuet maksiat ibadat. Nyang keujeuet nyang peutimang-peutimang janggot. Taleuek 3 hana rhot, teurawéh lapan, khutubah Jumat hana ulang, mulod. Nyan meuhintu bak janggot. Pakon watée geupasoe apui lam babah tutong lidah? Ada riwayat mengatakan bahwa Fir'aun pernah sekali dalam hidupnya, Nabi Musa pernah sigoe lam udeb geuh watée tinggai sajan Fir'aun, geukheun ayah keu Fir'aun. Ayah geukheun. Maka bak kheun ayah nyan mungken nyan keuwab keusalahan, tutong lidah. Maka jaroe hana tutong, karena itu berbuat ibadat. Ka, nyang peureulée singkat cerita, sehingga Nabi Musa watée ka rayeuk geudakwah keu Fir'aun, beungéh that Fir'aun, itiup lah Nabi Musa. Watée tiup Nabi Musa dan pasukan Nabi Musa yang beriman kepada Allah dan Rasul, plueng bak binéh laôt. Plueng nunggu, watée plueng, hei ho ka trok ujong blang. Ka bak binéh laôt idong-dong hinan. Ka hana meuho plueng lé. Itanyong lé ureuëng nyang seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom, peue ho taplueng lom, hana ka eu laôt ikeue." "Man ho tajak, lam laôt dalam." Uman Musa, "Lôn hanjeuet kumeulangue ini itu pulan pulet." Rupanya ka susah, bak watée susah, "In tansurullah yansurukum." Ternyata karena menolong Allah, Allah pun menolong Nabi Musa. Bak jaroe Nabi Musa na tungkat sikrek. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Neucok tungkat, buam lam ié, buam beukah laôt, teublah jeuet jalan cukup lagak lam ié, lam laôt. Geukheun lé Allah, "Tamong Musa, dan ajak orang-orang yang beriman masuk ke dalam laut." Geukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong lam laôt." Tamong jung ka jeuet jalan cukup lagak. Watée Nabi Musa berada di tengah lautan, Fir'aun dan pasukan pun sampai. Trok Fir'aun ku, ikalon lé Fir'aun jalan lagak that. Ka tahe Fir'aun. Teuingat Fir'aun, kok na jalan lam laôt? Nyoe anggaran thon padum peue? Peue dana ADG, peue APBA? Peue dana nyoe, peue bantuan puta nyoe, peue jeuet na jalan, soe kontraktor? Sehingga ka tidong, roh itamong jih-jih pakat pasukan, tamong cit. Nabi Musa berada di sana, lalu Allah memerintahkan, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Neucok tungkat, pam neupéh lam ié meusambong laôt keulayi, lham lah Fir'aun bak teungoh laôt. Watée lham nyan teungku, blub, blub, blub lé timu, blub lé lham. Sedang timbul tenggelam, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Peue ipeugah lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Man pakon meunan su teungku, buhu. Karena posisi Fir'aun di kala itu dia sedang timbul tenggelam. Karena timbul tenggelam, ya buhu lah. Bahasa Indonesia apa dia buhu? Kita kira bak Google. Ha. Teungoh buhu, iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya blum ngop jih, plup timu lom. "Amantu bi rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhannya Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarek nyawöng, geukalon ka jimeuiman. Dalam catatan malaikat maut, jih maté hana iman. Tapi kenapa dia beriman? Malaikat maut nyoe basa tanyoe ragu. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka jimeuiman paki?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Imannya sudah tidak kujawab lagi." Hana kutueng lé iman jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak, plung maté lam ié nan jih. Geurubong-geurubong lam ié nan keumak. Nyan, rupanya ini juga yang membedakan umat Nabi Musa dengan umat Nabi Muhammad. Nan teumpat beda. Umat Nabi Musa, Fir'aun umat Nabi Musa, dia sudah beriman, tapi han geutueng lé Allah. Pakon? Iman ka teulat, karab maté. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad selama nyawanya masih berada di ghargharah, di tenggorokan. Bak reukueng meukrok-krok, meuteumé Allah, geutueng taubat. Itu yang membedakan. Ya, ni kalau rab keuneuk abéh nyawöng di tateumeung taubat, geutueng taubat geutanyoe umat Muhammad. Beda ngon umat Nabi Musa. Plueng lham Fir'aun, watée lham ipoh lé bakat rhot bak binéh panté, iteumeung lé ureuëng watée nyan teungku icok iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin, pengawet, diawetkan, dijadikan mumi, icok ikeubah lam museum Mesir. Sampai uroe nyoe mantong meunyoe na rencana keumeuk kalon, siwa becak singoh rak takengon lé. Nyang peureulée peugah, Yahudi karena lham Fir'aun, selamatlah Nabi Musa. Dan umat Nabi Musa Yahudi. Ternyata Yahudi itu karena nabinya Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun, maté Fir'aun, maka berterima kasih kepada Tuhan mereka. I berterima kasih, maka mereka melakukan, hana deungoe lé, ya? Puasa, ya, puasa bersyukur karena selamat Nabi Musa. Watée cerita lé Yahudi bak Nabi tanyoe teuntang nyan ipuasa, geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Oh, kalau itu alasannya, lebih utama saya," kata Rasul, "lebih utama lôn, lôn puasa, karena Musa juga saudara saya." Maka Nabi juga berpuasa di 10 Muharram. Yahudi berpuasa, tanyoe geuyue puasa, sunat tapuasa, supaya bék saban that, maka geupeugét ngat na khilafiyah bacut, maka kita disunatkan tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 daripada bulan Muharram dan uroe Asyura uroe keu-10, tamah dua uroe tanyoe nyan. Maka tanyoe peue alasan? Yahudi bersyukur selamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khanduri mulod, nyan nyang jikeu masalah. Juga bersyukur, pakon bersyukur? Selamat. Soe selamat? Ma teuh selamat. Mak tanyoe selamat. Selamat pane teungku? Selamat daripada cengkeraman jahili. Adapun jahiliyah ipoh ureueng inong udeb-udeb teungku. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, ék na ureueng inong. Hana, meunyoe hana ureueng inong, tanyoe agam pat tateubiet lam tiang listrik. Maka wajar that geutanyoe bersyukur kepada Allah. Maka ateueh nama syukur geutanyoe ureueng Aceh, cit tapeugét khanduri, bukan hanya maulid. Ateueh nama syukur mandum tapeugét khanduri. Ci neu ureueng Aceh, tanyoe na tapeugét khanduri blang peue hana? Bék lé na blang dara. Nah, ha, na tapeugét khanduri blang. Keupeue tapeugét khanduri blang? Bersyukur kepada Allah karena blang nyan teumpat tamita raseuki, maka peugét khanduri blang. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda? Meunyoe khanduri keu blang, lheueh tacok khanduri, tapeuduek lam blang, na soe pajoh nyan nyang hanjeuet. Maka geutanyoe ureueng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyang hanjeuet lagée tanyoe khanduri keu laôt. Tacok leumo saboh, tapeuék lam bot, tatulak u laôt. Hôi neujak, putai neupajoh leumo. Ipeusan copy paste, hana ideh, hana cit masen. Meunyoe meunan ureueng geujak u laôt, geupeugét khanduri laôt, ateueh nama syukur karena Allah geubri nikmat, tacok eungkot sabe lam laôt. Ureueng jak u blang geupeugét khanduri blang karena bersyukur tanyoe tamita raseuki lam blang. Ureueng bloe keudè barô teungku geupeugét geu khanduri bacut cit karena ka ék geubloe keudè. Ureueng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh dudoe, ék geubloe rumoh barô, ék geupeugét rumoh barô, geupeugét khanduri bersyukur karena ék geupeugét rumoh barô. Ureueng hana aneuk geumeukawen ka 15 thon, rupanya na aneuk dudoe, meunan na aneuk lahé aneuk miet geupeugét khanduri rumoh, bersyukur karena aneuk miet geubri lé Allah. Nyang hana dara barô, tena dara barô teungku, ka khanduri cit teuh. Si leumo meudua boh, preh dara barô. Padahai dara barô nyan cit bangai utoe yo yo. Tinggi-tinggi 20 peuet. Ham tadoa peugah. Ai doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Leumo dua boh ni. Hai kamoe nyang hana dara barô. I dara barô pih lagée nyan, karena na linto barô teungku bersyukur cit. Ka geubri linto barô, barokon ka hék tapreh. Harap maté pajak-pajak, maté BL-BL. Trok linto rumoh, khauri cit tanyoe preh linto barô, geusi leumo-leumo lé bapak. Padahai linto nyan pih teumon nyan cit agen tebu-tebu droe. Simalam tateumeung éh ngon jih, dua malam tateumeung éh, lé nyang dudoe ka linto-linto ka icok lé Kapolsek. Lagèe nyan keumbak Kapolsek nyan mantong iné keubah ku di Jakarta, u Nusa Kambangan iba. 50 kilo tebu-tebu. Kong keu imum icok malam nyan. Udah meuramah. Roh iplueng meulasah, keu imum pih meulasah deungon geumeureutek. Cok keu imum. Iba keudeh li proses ka hai periksa keutueng keu imum, "Saya imam, Pak." Agak paku. Teumeunak keu imum, ih, meukuba-kuba ya bah, cit gara-gara linto asèe. Kira dam dia bukan tu Kapolsek anak kedupan. Bukan lé. Meunyoe meunan arti nama bersyukur kepada Allah. Ya, maka bersyukur kepada Allah karena na Nabi Muhammad, maka tapeugét khanduri maulud. Tapi yang luar biasa, maka karena geutanyoe cinta kepada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Kalau kita berbicara tentang cinta, asai ka na meujeugét keu cinta, cinta selalu membutuhkan pengorbanan. Sidroe aneuk miet muda Teungku meuturi bak WA, meuturi bak FB ngon sidroe aneuk inong. Rupanya inbox-inbox tiep malam sa bak simalam, nyan dudoe di inbox-inbox hana balah-balah lé. Dudoe bak hai pike lé Teungku inbox terakhir ipeugah, "Dek, kenapa nggak pernah balas?" Ijaweueb lé si inong nyan, "Nggak ada paket, Bang." "Oh, abang kirimin paket ya?" "Iyalah, yang berapa biasa?" "Yang 17 GB." Kirim dah ya. "Kirimin dong." Nyang kan sirata dong, sirata ih dah kirim. Kirim dah ya kan. Ha, ni asai ka cinta membutuhkan pengorbanan. Maka ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe ikheun. Seunang até tarasa. Nyang ka abéh, ha? Hana lé nyang na peunupreh lé, nyang keu nyan teuka. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe langét. Bang ulée nyang mulia, di dalam buleuen Maulud, tasambot deungon rela, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan teunaga. Beuna tapeumulia uroe langét Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban-berkorban saudara. Harta benda dan teunaga. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Apa ureuëng jih dah peugah nyoe? Ka? Kalau begitu, cinta membutuhkan, meunyoe meunan cinta nyang tabahas malam nyoe, cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Kalau sudah cinta, Teungku, yang luar biasa cinta nyan bék peugah-peugah mantong, tapi buktikan. Ka nyan, kan? Ada aneuk inong nyang tuléh, "Jangan asal ucap cinta aja, coba buktikan." "Bagaimana buktikan, Dek?" "Bawa aku ke KUA." Uma di lakèe ma di, meunyoe ka han sanggob lé, nyang sanggob cit bak ureueng Cruh Bada lé jeuet. Selamat tinggal, plak. Blokir menantimu. Tapi meunyoe ka cinta, ci buktikan. Cinta tabeudôh tajak bak ureueng nyan. Nyan cinta. Maka lagèe Pak Geuchik peugah, "Meunoe cinta that keu Teungku Wahid." Udeh bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh pu kupeugöt. Rupanya lôn petani. Ini penting dia nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayèe na bak rumoh lôn. Lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Lôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, jak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagèe tajak Nabi mantong udép. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn tai lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubri syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka berangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureueng Aceh geuhôi. Mandum ureueng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi berada di peubuet Madiun ka. Nabi toh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak, ha, ci neukalon uroe nyoe geusut lé, "Uma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureueng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, ku hana phon tatanyong, ci neuubeuh meunyoe lôn tanyong cit mandum pasti lagèe nyan, sifeuet tanyong. Miseue na hawa keuneuk jak u Meukah, na hawa keuneuk jak u Madinah, na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh péng tamah depu. Teuh péng ka Nmax ilèe. Teuh péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh péng peugah keudè, teuh péng sileubeh sibok teungoh nyan, meunyoe nyan lagèe nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah sampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku, cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watèe taduek lam Masjidil Haram, nyan ju Masjid Nabawi di Madinah, watèe taduek lam masjid, Teungku, takalon u sampéng. Watèe taeu u sampéng nyan kan na ureueng-ureueng tanyoe, Teungku, sab ipakèk tas, Teungku, na tas, na tas ilhat bak takue, tas ubeut, ipakèk bendera nyan, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia nyan. Nah, Indonesia, berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe taeu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bèk lôn peugah u Jawa keudeh, Medan ci neutéh jak sigoe-goe. Sai neuduek, teungoh neuduek lalè bacut ijak juan mé Teungku ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom tasok ipatu silop, ilakèe seumir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki seumir. Hai maksud jih seumir sepatu bak aki. Ilakèe seumir silop tanyoe, iduek ju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan. Ié kaleng ke keratin deng. Ija, seutôt aneuk miet. Lôn peutaba ié nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong buta. Itu nyoe ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Buta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe. Syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam lôn tik khum itu gom. Rupanya nyan ipreh Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca aqua hana iteumeung rot di Jawa Teungku. Di Aceh, malam nyoe abéh dakwah, meutamon kaca aqua, 3 minggu hana gadoh-gadoh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah item brok pih kaca aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh Teungku watée musém kiong mas teungoh neujak u blang. Kana kiong mas ah. Tanyoe ureueng Aceh geupeusapat kiong mas geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplé. Jigilho lé moto bée hanyi luar biasa. Awak Jawa Teungku hana ipuhan kon hinan iruwah pacit icok u rumoh ipuwoe. Man keupeue ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, bukan es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkateuk, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét ni, boleh u likot, neujak aju Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan, pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng. Tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh, u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barang kahon. Watée tuléh ubé raya halal, ban taeu dalam ulée bui ubé raya. Di Jawa macam makanan. Ci neukalon bak TV peuleumah meurua-meurua ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen Teungku teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng Teungku iseutôt lé ureueng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya Teungku asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu sepatu, nya kan? Uleue Teungku, tanyoe saboh uleue beunteueng iplueng malam nyoe karu ureueng ap ip uleue beunteueng ku micok hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung siap, icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Ya, binatang paling. Tapi awaknyan susah u Tanoh Suci jak. Ureueng Aceh kan hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulat tanyoe lôn jak kareuna ka malam gak preh bak geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureueng Geudong Alu nyoe walau kon 100% lakée meu'ah Teungku, 90%. Atau bék 90 lôn peubuet bacut persentase 80% ureueng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci, 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureueng Geudong Alu meukaleueng, meutheun, ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet Teungku han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureueng Geudong Alu kan kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan duek hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe lôn ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureueng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan. Oppo, Vivo padum yum. 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peue iPhone ni kan? Nyang na i likot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, keucuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama. Telepon, Facebook, ya kan? WA. Tapi pakon meuhai, meuhai. Trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureueng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3 juta, 2 juta, 1 juta setengah mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh di rumoh. Malah na nyang sidroe ureueng dua-dua boh HP kalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa HP geuh. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue Quran. Ci peuriksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyang beutôi-beutôi na kujak Teuhaba keuneuk. Padahai meunyoe tajumlah teungku, watée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribée, 10 boh sijuta kan? Meunyoe 10 ribée, 10 ribée, oh, 100 ribée saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusi tapeugah 70 ribée saboh Quran, 50 ribée, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh. Watée tajumlah, ha, teuntée lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakée, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpeue na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribée, ureuëng teuh geujak bak jalan geusok helm, pakon ya geukeupulisi, tapi watée jak bak Jumat meutupi dan bak ulée, masya Allah. Tupi 30 ribée, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu pulisi, bak pintoe meuseujid sweeping buet. Ya. Lôn brok akai. Teuma lagée aju bak dayah jameun lima. Ku ada mah cit kubri mop jeuet lôn. Ka gak akai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu pulisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulée kusôk. Tupi 30 ribée hai na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom ambal lakée meu'ah. Nyoe ambal nyoe ku bak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh tamong jamé gilhô ta ambal ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureuëng tika seumayang gamba meuseujid ka singét pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan. Hana deuh droe lé. Teuh pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan, sifeuet nyan. Kriet ngon soe kriet? Ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribée, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watée tapiôh, watée taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureuëng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucok-cok geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo, aci neukalon barakan watée sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakée péng sab tinggai telepon ureuëng kaya-kaya mita lam telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureuëng po rumoh. "Oh, nyo, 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 kiban, kiban." "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh di cét panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." Gét, gét, gét. Insya Allah, 50 juta bagah geuba. Tapi watée trok céléng meuseujid, céléng meuseujid ukeue kan nyan, 5 ribée teungku, peublah geu seumiké. Tacok céléng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba céléng. Geucut bang geusut dompet, siap geusut dompet, siap geupareksa. Bang geutarek, siap ôn mirah teungku, ôn 100. Lagée pakai lem setan di dalam, hai teubieng. Siap geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geureukah lom ma keuh. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet. Geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang nyan. Geukheun deuh, oh, bak parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum akai deuh. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gét ngon Allah, Allah leubeh gét, 10 goe leubeh gét Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gét Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali di han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neukriet. Nmax i rumoh, lhée boh. Honda lhée boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugét. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureuëng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajéb ureuëng nyan pasék. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah Meuzina beugét aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bék kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. Igob imeuzina i luwa rumoh, ikah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumeubisa, ureuëng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureuëng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ci neueu lom. Ureuëng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureuëng nyan teutap pasék. Meunyoe meunan, nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak u haji, gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék, geupeunikah aneuk. Beugét-gét ureuëng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuk neuh nyang ka neupeunikah, ka imeuzina gara-gara hana neujak u tanoh suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, buya teuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugét pageue rumoh Teungku 300 juta, nyoe lakée mah nyang ureuëng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma lagi hana payah meutalakée mah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée mah. Ya. Pageue 300 juta neupeugét. Peugét pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhée-lhée boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong nyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpu tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kok jai habéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u tanoh suci. Maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Maka mulai malam nyoe seubeunarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak u haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun Teungku, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob laleuthong. Artinya peue na até? Kon até nyoe. Leumo ubé raya até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông, tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé, glé manyang, geucok tukai, geucok kayée gincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung pul-pue padé. Tée malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang, simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adék bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun, geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, hanjeuet tadé padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb. Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan ucot iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb. Reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun. Geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meudeumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatuoh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatuoh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syeuruga. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droeneuh ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat nyang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugöt céléng mi, céléng neupeugöt. Cara peugöt céléng nyoe payah trok bak peugöt céléng lôn peurunoe droe. Neupeugöt céléng, neu-eu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan peunoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé suet lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumé cok péng, han teumé nyan. Alèh nyan bék model plastik, bék trieng, jameun trieng peugöt céléng tu. Cok trieng pul peugöt lagèe tak tok keunan jameun. Puruhung pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit peusapat péng. Hana meujan teungku, abéh trieng meudua boh peureudée teungku hana peunoh péng. Meukiban cara teungku, ci neudeungoe beugöt, meunyoe na keinginan. Neumita céléng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak haji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhung, tapi bék na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watèe ka abéh gas neuyue peuruhung, neupeugah ju nyan, alèh nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipèk tabungan keu tanah suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe teumpat éh. Watèe neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma kalon kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, beukuteumeung jak u tanoh suci. Ci neutéh mi-eu. Ya, meunan. Ci neu-eu teuk gob jawab. Watèe musém haji ta-eu teuk ureueng beurangkat keu tanah suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank beurangkat keu tanah suci. Ureueng meukat bakso, miso, ayam beurangkat keu tanah suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik, ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat dalam jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju, kan? Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Kalau kujak Banda Aceh, kalau kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng, ya. Ureueng Abe Geutah. Ya, di gampông lôn kan, di Asrijal tadi. Watèe lôn jak Banda Aceh kan, lôn jak cok péng masjid, yue telepon, yue jak, "Pak Ji, lôn kalon rumoh-rumoh mewah-mewah, that rumoh inan awak nyan tinggai." Ya, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u tanoh suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Ci neukalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunan u keudè Bireuen, ta-eu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko-toko miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na inoe beuna niet lagèe nyan. Lam yoh muda ka. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji. Alah, peue tajak haji yoh muda. Ha ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang. Maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na rencana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda Geudong Alu nyoe, insya Allah, teungku, hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin, teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah, lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit, beulagak. Alèh nyan cok buku BPKB, langsung beurangkat. Iho ba bak dealer peubloe Honda. Beubeuhe, peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah si 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan? Bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh. Insya Allah. Watée ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakée, bak Allah talakée. Alèh nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tamupép-pép singoh. Man malée Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab, awak Arab han ji basa Aceh. Tamupép-pép, beuraya taklik Teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Alèh nyan blah deh blang. Alèh nyan, ya Allah, dah kui ho blang bintang. Ka trok. Alèh nyan ka abéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Lôn kujak keunoe, ya Allah. Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakée bayeue. Allah itu kaya. Ha? Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watée geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watée takheun, "Ya Rabbi," Allah malée keu geutanyoe. Malée geuh. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubri ata talakée, Allah malée geuh. Nyan sifeuet Allah. Kan lagée tanyoe Teungku, tanyoe watée hana tabi, hana malée lé. Allah meunyoe hana geubri, lheueh talakée ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watée taseubut nama Allah, hana geubri ata nyang talakée nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubri tanyoe. Talakée bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bèk talakée Honda Solo. Ya. Lakée bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha? Di Arab, di Mekah nyan Teungku, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Jadi hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureueng kan, watée neudong lam Masjidil Haram, na ureueng batuk. Kuk, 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 kuk. Neukheun, "Dek, batuk-batuk jak keunoe." Nyan hana peue neupreh Teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droeneuh. Nyan pura-pura tu. Ya, tasigong gob, isigong tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulèk nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulèk, kok lagak-lagak ngku. Kok putéh-putéh, ipakèk ija ihram, aneuk miet ubeut. Plueng-plueng roi, pakèk ija ihram, ipi pinggang meunoe, badan cukup lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulèk nyan bak idong tu, ikeue-keue mai kutarék bak idong. Wak mat lé bak idong, bak keue galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam meuseujid nyan lôn jok. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagèe ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo jok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulèk nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet luwa meuseujid, na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek idéh, lôn jak duek idéh bak luwa meuseujid keu keudè idéh lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulèk, iduek sampéng lôn. Ubé raya ureueng. Ipeutabah teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Ha lôn tueng, ipeutabah cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagèe semacam martabak lôn paju. Ijok lom lôn ku. Teuingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeucalaka gob peucalaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa, cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe trép that-that. 20 thon payah tapreh. 20 thon meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bèk ka preh watèe umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30 paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Ka lé u Tanoh Suci, nyoe u Tanoh Mirah hai ka lé. Ngon ambulan payah iba geupue lom. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan ci neukalon, ka lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Alèh nyan puta lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi? Na teuingat lah? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Ci neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watèe lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugah Adam dan Hawa geupasoe lam syurga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayèe, Allah hana bri pajoh boh kayèe nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblih, irayu, irayu, irayu lé Iblih, iyue pajoh boh kayèe nyan. Geupajohlah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syurga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue ta geukheun? Ata pusoe bak ulèe, ya, lagèe kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya, teusut rhot. Watèe ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt donya, geupeugöt donya. Watèe neupeugöt donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ta Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nèk Neung. Daerah kamoe Nèk Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue ta geukheun? Ha, odong-odong. Peurumoh Nèk Gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andai lôn deungoe peue ta? Ha, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam, Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u laôt. Geutanyong lé ureueng, peue buet Iblih u laôt, jak keumawé, Teungku? Kon. Peue buet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt! Nabi Adam ka meuramah nyoe bak tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, eungkôt galak eungkôt. Jak rata jak peugah. Ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah laju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt, maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silok swallow lidah. Keubeue hana peue dan nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Beu raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keu eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureueng lewat, ureueng dewoe dari ujong blang ipuwoe rageueng eungkôt, neuseutôp, neukheun bak ureueng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Beutôi lé ureueng meukat lidah kèe jeuet. Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab, neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureuëng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun? Gosip, peugah mupat, ureuëng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh lé Tuhan. Pajan geupeukreuh? Watée manoe ka? Watée maté. Watée maté geupeukreuh lidah. Peudeuh sidroe ureuëng jak peuratéb, atawa adakala Teungku Imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah! Geutho Teungku Imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku Imum, ah, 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 ma. Kem karab keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat man. Sebab meununggu, di saát tanyoe tamupat, di saát tanyoe takheun-kheun keu gob, pakon, peue ata salah ureuëng nyan neupeue? Karena ureuëng nyan brok padé, brok akai, brok até. Brok até. Watée tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saát kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saát até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, itu ureuëng udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bék jeuet keu desya droeneuh. Sebab uroe nyoe teuieu leueng macam i komen tu. Macam i komen. Watée ieu sa ban lôn peugah lagée nyoe, lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gét. Nyan puta i komen nyan deungon Teungku nyang gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh Teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop 1 juta. Asai ka na 1 juta, ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike 1 juta jok lawak keudroe ngon lu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih. Keu soe brok zan keu awak keudroe ngon lu. Ya kan? Ah, tuléh di angka-angka, ituléh angka-angka. Dan di ureuëng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, ka ituléh, ka geulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watée meuteumé péng sagai bak YouTube nyan, baru ata droeneuh, watée ikheun keu kèe droeneuh, han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su Teungku, ipasoe su Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Iran ban TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le meupat geuduek dua geusidang mita gutée. Inong pat geuchik kon? Geutuléh. Tapi urusan luwa geuh. Tapi meupat melalui media sosial mendunia. Bak soe neulakée meu'ah droeneuh? Meusi neupat lôn bak soe lakée meu'ah? Ban saboh donya uroe nyoe jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nyan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén, lagée nyan. Nah, Bèk nyan tu watèe neubela-neubela lôn mantong teungku laén. Ci bela ureueng-ureueng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bèk pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagèe malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureueng. Neusiap, neupeugah bak ureueng nyoe tapeugah teungku. Akhirnya neupeubuet nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng nyan. Mita péng. Share dakwah teungku bèk dak lagi dakwah, mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube. Na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube ipeugah bayar, bayar ipeugah lewat YouTube neutem droeneuh. Ha, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watèe droeneuh mita péng jeuet, watèe teungku mita péng dah. Peuék teungku, teungku mita péng, jih mita péng jih, ih teungku hanjeuet mai. Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Maka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik tapi menangis. Uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watèe neuklik, ie Nabi Adam ku, ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilé, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagèe krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayèe timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua, kulit pohon kayu manis. Kulit manéh kan ya? Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie, maka tiek lam ie. Makan ie mata teungku. Ah, na musti beu ie mata, meunyoe peureulèe neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutoh lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang teungku jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watèe jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ie nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam, Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watèe neudeungoe lé Nabi Adam, oh, ka jai jép lom, ha? Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyoe ka jai jép lom, ya Allah." Peue tai kheun, ipeugah ie mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon jai jép nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, lebih lezat di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ie nyang leubeh leuzat di sisi Allah, air mata, ie mata ureueng nyang klik teuingat keu desya. Ya, ie mata ureueng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ie mata. Meunyoe reutak tanyoe teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Ci taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, pakon dikhem, pakon dikhem, gimana dikhem, watèe meucewek dua tu nyang kuba plueng gata rit lam blang. Duda geukhem peurumoh, hi, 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 hi. Geutanyong, mampu dah khem mata, nyang keu watèe rit lam blang nyan, droeneuh ka laék keubeur bah. Payah beuteuingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Kiban cara teungku? Ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancing jih. Tapancing, beuna tapancing. Kiban cara tapancing? Meusti tanyoe tamong ie lam punyueng, nyan bèk neuculok obeng hai teubiet ie. Tacok ie laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ie dalam, pancing. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat payah pancing. Na bantuan keu meuseujid 100 juta tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali cok ata tanyoe. Ikei pengalaman that kan. Mai droeneuh awak lakèe-lakèe péng bak peumeurintah, ku kon lôn panitia meuseujid gampông lôn, bak Teungku Imum nyoe. Bit raya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi, teuibi-bi péng nyang ka lagèe nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaba nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nya, meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya, ie mata tanyoe payah tapancing. Taduek teungoh malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat han item teuklik teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, han item cit. Han item cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Keunan utang tanyoe hana ibayeue jameun. Baku keu iba plueng utang kèe. Hana jih, teungku han item teuklik, taingat lom pernah keujadian ipeumalèe lé gob. Han item teungku, taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asyik-asyiknya ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watèe kai teubiet, meutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, teubiet keudroe. Pancéng. Ka? Nabi Allah Adam, bèk udeb, bèk udeb. Pak Keuchik, poh peue geuyue piôh? Ya, meubuat keudroe nyoe Pak Keuchik. Bukan. Alah, peue kamoe? Lôn ngon Pak Keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jeuet mayang nyan. Watèe geudong foto ngon lôn, lôn teubayang, tang nyoe si keumbeu dua mai kamoe. Ma lôn jeuet peugah bunoe, ma lôn jeuet peugah. Rahi pi dua mai kamoe. Ya. Nampak, alah gamba lôn beuladeh ku imum pai peugah. Dan mi peuduek lôn Pak Keuchik, pikir adék abang kamoe dua. Man, lôn bah na geuh teuha bah. Ah, keu iban lôn. Ka. Awak ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom, kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe teungku. Nyan maka ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dosa luar biasa. Maka teuingat Nabi Adam, ka meureutôh-reutôh thon bak neuklik. Oh, peue taklik bak-bak thot keudeh. Meuteuingat keu Siti Hawa, baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah teuh. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Teungoh geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayèe. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudè tan sapeue hana lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Sampailah beliau di kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrép ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Geuéklah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoalah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keu that treb ka hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, eunteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh teungku, tugu raya. Ituléh, nyan bak ituléh watèe taék, lôn tuan uroe jih 2014, roh salah ék teungku, salah ék artinya meunoe. Dudoe watèe lôn 2016, lôn jak umrah, baru lôn rak keu na reunyeun ipeugöt lagak keudeh seumén. Ih, lôn uroe jih watèe lôn jak phon, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keuh payah ék rak aneuk batèe-batèe nyan, lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeuet, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, bak lôn ék u ateueh, rupanya na ureueng ipeusewa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusewa teungku. Kon awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Inyoe tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe ilakèe teuk péng teungku, kok jai-jai lakèe péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribèe lakèe péng. Siat tapakai spidol jih, han tabayeue ikan meulah tu. Nya gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sagai jok cok ju, tuléh ju. Peue nyang geutuléh lé ureueng bak tugu nyan, padahai tuléh jangan coret-coret, tapi ka peunoh geucoret. Peue geutuléh, nyang agam tuléh nan ureueng inong, nyang inong tuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan balong eu nungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, sabab pakon ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh, na kutuléh ilôn teuh, meukeunong teuh jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ku. Ha, ni padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkek ngon batée lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam nungku lakée meu'ah, si aneuk miet muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa meunoe nungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Meunyoe nyang gadih-gadih, kalau nyan tah gadih, tapan mandum. Hana tu'oh lawét nyoe nyang ka lhée boh aneuk pih meuhi gadih geuh nyan, nyang gadih nyang kana. Bulée mata nyoe, bulée keuneung ku binong aki raya. Bibi mirah geude budak lhée lapéh, maka gadih geuh nyan, nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagée nyang duek. Keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Ya, ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Kan maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sabab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot han geudeungoe geusut, "Amin." Han geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet batée raya bak ulée lakoe, geupéh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu deh bèk inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakée tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi tau dua. Wantok ulée ban dua tu biasa. Ka, hana deungoe lé sang ya? Tahu ya? Ka, biôh tu, biôh tu. Hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, ban dipeugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droeneuh bangai. Ka? neuteupat dasar, pakon taboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue iteubiet su, Teungku? Neulakèe amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe na. Kadang bulèe dan bui beudôh. Pak E dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureueng-ureueng rayeuk jameun, Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah, Teungku, nyan. Pane na salah Nabi Adam? Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah sagai. Tapi hakikat bak Allah ka hana salah, ya kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Nabi Yunus watèe iuet lé eungkôt, lam pruet eungkôt, peue neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu minadh dhalimin. Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus dipeugah droe zalim, Nabi Adam dipeugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakèe amphon, padahai cit hana dosa. Ha, ureueng nyan. Nyan nyang beutôi ureueng. Ureueng hana dosa peugah droe meudosa, ureueng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nyan luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureueng geupeugah droe salah, nunggu hana geubuet rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah, hana geubuet rumoh tangga. Sidroe ureueng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan brôk Honda, meusén Sinso bagi. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe, meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucom bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bèk dumpeue jeuet, nyang hawa droeneuh." "Teh tarék dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana, pi kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah ju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu. Geutanyong lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadai-gadai lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek teungoh lakoe jieb ie, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe pakon. Pakon, sakét ulèe keuh nyan. Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Keucit ma ka maté. Kon, na bèk neupeugah nyan. Ma pakon ka klik? Bang, neupeumaáh dosa lôn, Bang. Peumaklum, Bah. Pakon, Bah? Lôn selingkuh. Geutanyoe lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka treb? 4 buleuen ka. Hai kuteueng abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteueng. Neupeumaklum, Bah. Neupeumaklum, Bah. Beugeuklik di lakoe keuh? Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Oh. Geutanyoe peurumoh, "Man keupeue neuklik droeneuh?" "Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Man pakon droeneuh?" "Saba ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Man droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Nanti malam WA aku. Geutanyong peurumoh, "Man droeneuh ka treb?" "Ka padum buleuen?" "Ilôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Oh, geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, nyang keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ah, ka, nyang keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan bang, kiban cara bang nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Man kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh, tabloe HP tén-tén mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri nyang jeuet keu karu rumoh tangga, karu meunoe lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Cit tok salah kah." Beutôi peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, droeneuh salah." Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babé. Ya, ni Pak Geuchik, udah brok dan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh teken-teken KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik. Watèe seunang na jak Pak Geuchik. Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik. Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.